Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Это село Полтавка Красногвардейского района. Вместе с соседними селами Костель и Комаровка оно составляет Полтавское сельское поселение, где сейчас проживает около 150 крымско-татарских семей. В селе есть православная церковь, несколько магазинов и полузаброшенных сельскохозяйственных предприятий, но до ближайшей мечети, расположенной в поселке Бьюконлар, более 6 километров по грунтовой дороге. Строительство собственной мечети местные жители добиваются еще с момента возвращения в Крым. Bu camini temelin babam da qol tutqan edi bu camini qoy nemetmeye. Dokumentleri bizde bar. Soñ men episini berdim Reşatqa o dokumentlerni. Doku etot cami halqımızğa pek kerek. Babam er vaqıt ayta edi, dinden ayrılğan millet yoq ola o millet. Qırımtatar halqı bu köyge köçmeye başlağan soñ, bu köyde cami binası müimligini halqımız añlay edi, amma praktikte qurmaq içün bu mesele açıq tura edi. Olardan olğan problemalardan birisi, bu özü Poltavka köyü pek sıq olduğı içün topraq damartısını cami binasını qurmaq içün ayırmaq problemli edi. Bir apay, bu köy sakini, Bağçasaray rayonına köçip ketken soñ, bu özüniñ adındaki olğan topraq damartısını men kelecekteki cami binasına olsun, adamlarğa, adamlar qullansınlar degen fikirde özüniñ razılığını berip, bu topraqnı qaldırdı. В 2018 году участок был внесен в генплан района, а в 2020 передан в пользование муфтията под постройку мечети. Одно из преимуществ расположения участка – близость к уже имеющемуся в селе мусульманскому кладбищу. Bu binayı qurmaq içün leyha yapmaq kerek. O leyha azır olğan soñ, oña ekspertiza da yapmaq kerek eken, yani qanuncılığa köre doğru yapıldımı bu bu leyhamı, yoqmı dey. Toprağınıñ özüniñ de bir nesini, ekspertizasını yapmaq içün bu leyhanen ekspertizasınen beraberlikte aman-aman 600 biñge yaqın. Onıñ içün işte bizim de niyetimiz, işte bu oraza vaqıtne cemaatnen birlikte bu köyde yaşamağan, amma bu işte iştirak etmege niyeti ve çaresi olğan bizim vetandaşlarımız bu leyha, leyhağa, leyhanen bağlı olğan masraflarğa ve kelecekte qurulışta da bağlı olğan masraflarğa el tutmasında ricada edik. Bizim köyümizde pek çoq bala-çağa, qartlar. Bir cami yapılsa da, bala-çağanen episimiz kelip abraya oynasalar, külsek, namaz, cuma namazlarını yapılsa, pek yahşı olurdı. Хочу, чтобы все было cami, чтобы, чтобы все могли dua читать. Красивое должно быть cami. İnsanlar toplanıp yardım berse, bo hayır iş, er bir ibadet bo camide oğa büyük savaplar keter. Bo camige diger insanlar, balaçıqlar kelecek, namaz qılacaq, bayramlarımız, naz güzel bayramlarımız bar, oların qarşılaycaqlar. Tüşünip baqıñ, naqadar diger balaban savap qazanacaqsız. Onıñ içün, sayğılı din arqadaşlarım, yardım etiñ bo binanı qurulmasına.